Kulia igoro yarenge saa moja nje ne chironde mbure kangambi ngatuma umwana gocha nyumba agaja nyumba naria jete eraga kuutarika agachikoni nkale kuruma hata ukwarora eraga kuutako na goroshye ndagera agacha konyora amaja kumutubukira omwari hata mete gujimate agatama gochi nyumba nainde bono muna bono mogoroba igaje tepa gachingoko chiarenga achingoko kianda cyonse pia jire muchangaini ebintu nyumba tindairi amachoka muno yaligerere tigo nyombe uko amacha ikirema nare ngo jikoni bakurugera na amachara nyombe amande na amacha tuwabuja bwaki ona digabona ujimata sato kuyire bake kerenga ki amacha agocha atagora bono miaka ngebere nenusu wamenyete bwo mwemusie go bone karanga ngabeka igworiye ngagachaga egworiye ngaro arende nyagache manyo cha kolengere ninga kinkwagacha 2023 ya macha ya chatega agatagororoche chichume muno chiroche muno chitene nega egworiye gochiari yonsi rugura akaya kabeka inse bone kara na abegetense na chita so mwemusie nkamureta akaleta mu engineer bakarigereria bagante barorire kesi ngugo surike abati bagante tiga bagende barore pache tiechero osugwe bache bandose libarosi asaya barosi ne metare ya mai na ganyire kuruerio kende ngeyo kiabeire kwa Julius Matwere MCO Nyamatuta Ward muchando yobo amacha gocha asalirie mochio yobo yo minto so tokaiwana nga municipality nkorigere jibesa ba contactie finance na public works bali yenjera bakonya saiga. That was in 2023. 2024 na baguna kolera steel na mbana gocha ingo bakwanera bate bangocha tore korigitore tractor toyeto ake emetarere parura amacha sagweta lakini kurugere bakamona they have not done anything. Na ngijire de tukuri alengeria aramis kama David ngende ndiye abangwa na mbaburi nkibarengereti kanari murara gande byaya tiga mambi boki to yende kurora public works to bari request bato tractor chumanga chikumukanya tayo ono manaje ko muri kurumambi tindi ko manyora ono ya account yeito mbali korora mabera buri tiga mangana nande tiga differences chinda abantu bakabwata batigeti mabera tayya kororwa bantu bakonywa etinge chaya komogokoyo omogako ya chiche batebe nga pole tiga ngutoko konya ya igagotira barore sibakomokonya nabo toko be style yega tubwate account ite tari gotorigereri oima abantu bane ara mabe ugimo nabo barabase ku time ekiagera maji muna bono rero yatubwake na ngo mbura yatu yabwake kuri wiki ile